Doot opp, woa wie onsen Gott lowen un priesen. Wie woaren aunfangen met een Leet. Eene Bekauntmoakunk, waut ekj well doonen, daut woat nich Kjinjakjoakj sennen fa de jratste Klauss. Soo kjenn jie hia unjen bliewen un met ons toop Gott lowen un priesen. We're waiting for the day we gathered in your name, calling out to you. Your glory like a fire, awaken desire, you burn our hearts anew. You're the reason we're here. You're the reason we're singing. Open up the heaven. We want to see you. Open up the floodgates, the mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Your presence in this place, your glory on our face, we're looking to the sky. Descending like a cloud, you're standing with us now, Lord, unveil our eyes. You're the reason we're here. You're the reason we're singing. Open up the heavens. We want to see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Show us, show us your glory. Show us, show us your power. Show us, show us your glory, Lord. Show us, show us your glory. Show us, show us your power. Show us, show us your glory, Lord. Open up the heavens, we want to see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Open up the heavens, we want to see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Halleluja. Mien Jebäd es, daut jie muchten junt tus feelen hia en Gott siene Jäajenwoat. Un wie wellen onsen Gott bloos de Ea jäwen, fa daut wie disen nieen Dach wada derwen beläwen. Daut es een Dach, waut wie noch never jehaut haben. Un Gott es et wieet, am to lowen, to priesen. Eene Bekauntmoakunk, näakjsten Sindach woat hia Meddach sennen. Wie wellen Mamas Dach zelebrieren. Soo woa wie an ieren un an eene Aunerkjanunk jäwen. Un woa wie Moodich kjikjen doonen. Un ekj docht besonda aun, woa wie en vondoag zemorjes besonda bäden fa de Sot, waut doa jestreit woat. Doa woat väl Sot jestreit, dise Tiet em Joa. Un dee saul kjiemen, dee saul wausen, dee saul Frucht brinjen. Un uk en onse Wieed, en onse Woakjen, waut wie doonen, woa wie besonda bäden vondoag fa de Sot, waut wie streien, un daut Gott mucht besonda säajnen daut. Un woa wie bloos en perseenlich en Jebäd sennen, woa wie Gott froagen no de Sot, waut jieda eena perseenlich streien deit. Veleicht best du nich een Ackaschmaun, veleicht deist du en Business schaufen. Bloos wua emma du de Sot streien deist, daut Gott doa woat eenen besondren Säajen opp daut haben. Wan Sot deit vemieren. Wan wie daut seien, wan wie daut wässren, wie daut fertilisen doonen, daut vemieet. Daut jeft eene Oa, daut jeft Draschen. Un doa es een Säajen aun daut. Woa wie onsen Gott bäden, daut hee daut mucht säajnen. Ekj bäd fa daut Opfa, waut wie bäden fa daut Opfa, waut jehowen woaren, fa daut, waut wie woaren jäwen, daut Gott woat eenen besondren Säajen jäwen opp daut, waut wie woaren doonen sennen, uk en daut. Leewa Voda em Himmel, wie danken die, Jesus, fa disen Morjen. Ekj dank die, Herr, daut du eksistieren deist, un daut du hia noch emma best, un daut du met ons best, Herr. Dien Säajen es hia. Du säajenst ons met daut, daut wie kjennen läwen, wie kjennen diene Kjinja sennen, Herr. Herr, un wie bäden besonda fa disen Morjen, fa daut wie woaren die ieren un die lowen un die priesen, wiels du best dejanja, waut daut trafen deit. Daut sent nich wie, Herr. Herr, un wie wellen die lowen un die priesen, von die von Nieen. Un daut een Dankscheen sajen, fa daut wie kjennen frie sennen un daut wie nich derwen en Angst läwen, Herr. Ekj dank die doafäa. Herr, un wie bäden von die besonda fa aul de Sot, waut jestreit woat. Wie sent en een Season, wua väl Sot jestreit woat. Un Herr, un ekj bäd, Herr, daut du muchst dee Sot jäwen, daut dee kunn jedieen, daut dee kunn 100 Prozent Frucht rutkomen. Un Herr, un ekj bäd fa onse Wieed, waut wie woaren räden. Fa jieda eena, waut em Business es, ekj froag, Herr, daut du muchst doa uk de Sot, waut jestreit woat, daut du daut muchst säajnen. Un Herr, un ekj bäd uk fa jieda, fa de Kjinja, Herr, muchst du an säajnen. Sie an dicht bie. Fa de Sot, waut see streien, dan muchst du doa Säajen jäwen. Herr, see sent sea wichtich en onse Medd, en onse Omjäwunk, uk en onse Famielje, daut wie kjennen an han. Ekj dank die doafäa, Herr. Herr, un ekj bäd fa Jesuntheit, wua emma Jesuntheit fälen deit, dan muchst du ons Jesuntheit schenkjen, wua emma et fälen mucht. Un Herr, un ekj bäd vondoag besonda fa dien Wuat, wua emma daut woat rutjespreet woaren, muchst du dien Wuat säajnen, un daut et mucht Menschen halpen, toom die deenen, un daut doonen, waut dien Wellen es. Herr, un ekj bäd fa daut Opfa, waut woat jehowen woaren, daut du muchst jiedem Jäwa säajnen, fa daut, waut hee woat jäwen. Dit bäd wie en dienen Nomen, Herr Jesus. Amen. Sometimes I'm strong, sometimes I'm weak, sometimes I fall in my wandering, but through it all, there's just one thing more precious than the air I breathe. Grace, amazing grace, unfailing grace that saves my soul. Grace, unending grace, unrelenting grace that won't let go. You took our sin, you took our stain, you took our guilt. Now there is no shame. This our reward, eternal crown, the endless song. How sweet the sound, grace, amazing grace, unfailing grace that saves my soul. Grace, unending grace, unrelenting grace that won't let go. Grace, greater than our past, deeper than our pain, stronger than our sin. Your love, forever it will last. Your blood will always save. Grace will always win. Your grace, greater than our past, deeper than our pain, stronger than our sin. Your love, forever it will last. Your blood will always save. Grace will always win. Grace, amazing grace, unfailing grace that saves my soul. Grace, unending grace, unrelenting grace that won't let go. Jesus, wie danken fa diene Jnod, waut du hast, Herr. Ekj dank die fa diene Jäajenwoat. Dank die, Herr, fa diene wundaboare Leew, Herr, waut soo groot un aulmajchtich es. Herr, diene Leew, dee es soo aunjenäm, Herr. Diene Leew, dee trakjt ons no die, Herr. Herr, un wie wellen vondoag zemorjes mea von die, Herr. Wie wellen Jemeenschoft haben met die, Herr. Halp ons to hieren, waut du woascht to ons räden, to ons sajen, Herr. Wie woaren sensitive sennen, to hieren, waut du von ons sajen west. Herr, un wie wellen uk to die räden, Herr. Wie wellen die lowen, die priesen, die aunbäden. Un wie wellen die danken fa daut, waut du hast jedonen en onse Läwes. Amen. Ekj denkj trigj aun Golgatha, wua Jesus Blut un Läwen gauf, see siene Wunden derch die Haunt, mein Retta dort am Kreuze stand. En Tränen un met Blut jedrenkt, en Josefs Graf wort hee jelajcht, die Däa vespoat met schwoaren Steen, Tus, no äa Land. O pries dän Nomen von Gott, dän Herrn. O pries dän Nomen eewich, wua aule Tiet sinjen wie to die. O Herr, o Herr, mein Gott. Am dritten Tag im Morgenrot, er auferstund als Gottes Sohn. Die Macht des Todes ist besiegt, der König Christus triumphiert. Halleluja. O pries dän Nomen von Gott, dän Herrn. O pries dän Nomen eewich, wua aule Tiet sinjen wie to die. O Herr, o Herr, mein Gott. Komm zurück in heller Pracht, sein Sonnenglanz durchdringt die Nacht, wie er wird dich nun auferstehn, um Jesus selbst einmal zu sehen. O pries dän Nomen von Gott, dän Herrn. O pries dän Nomen eewich, wua aule Tiet sinjen wie to die. O Herr, o Herr, mein Gott. O pries dän Nomen von Gott, dän Herrn. O pries dän Nomen eewich, wua aule Tiet sinjen wie to die. O Herr, o Herr, mein Gott. O pries dän Nomen von Gott, dän Herrn. O pries dän Nomen eewich, wua aule Tiet sinjen wie to die. O Herr, o Herr, mein Gott. O Herr, o Herr, mein Gott. Mucht wie onsen Gott vondoag lowen un priesen vondoag zemorjes, wie am trafen doa. Mien Jebäd woat vondoag zemorjes sennen, daut wie wudden Jesus aunroopen un daut wie am wudden mea, daut wie wudden toostemmen, daut wie brucken am vondoag mea aus wie ever haben. Daut wie onse Läwes wudden surrendering, daut wie dee wudden hanjäwen un am luren. Daut wie dän Heiljen Jeist wudden welkom heeten en dise Medd vondoag zemorjes. Wäajen ons Velangen es, daut wie wudden kjennen een Encounter met een Läwen haben met am. Un daut wie wudden reed sennen fa am. Un daut wie wudden sajen to Jesus: "Nemm ons deepa un schekj dien Fia." Un daut wie never mea wudden deselwje sennen. Daut wie wudden veendat sennen fa emma. Wie wudden Rum moaken vondoag zemorjes fa Gott sien Jeist en onse Medd. Wan wie wudden Rum moaken, hee woat raufkomen. Jleew jie daut? Amen. Jie derwen junt dol saten. Ekj stal mie emma soo väa, ekj stal mie mol Dinja väa. Oba aus Jesus aum Kjriez hunk un de latste Odem utjeodemt haud, ekj stal mie soo väa, dan hauden de Fient met siene kjliene Fientjes, kjenn wie sajen, hauden see eene Party. Un dan kjeemen see toop aula, un nu haud Jesus utjeodemt, un nu hauden see daut vollbrocht, nu hauden see, daut hauden see doch jewonnen, nich? Jesus wia je nu doch doot. Un dan jleew ekj, kjeem Jesus daut Party crashen. Soo, un droag äare Kopas doa enne Haunt un wullen Salut sajen, un dan kjeem Jesus doa nenn. Un dan worden see jekjikjt. Huh? Waut es dit? Un dan, like, worden see ut de Henj jefollen, de Kopas. Un dan worden see aun, oh oh. Un dan haud Jesus jesajcht: "You loser. Jie dochten, jie haben mie doot jemoakt, un jie haben mie noch jeholpen, disen gaunzen Plon to jewennen. Un doaderch es de Welt nu noch gaunz jerat, daut jie noch jeholpen haben, un worden see veleicht noch een bät jescheit un fa de Bak jekjräajen, jleew ekj. Fa waut see proowen to doonen, nä? Oba Jesus jewonnen un hee deed noch, deed dän Party doa crashen. Un ekj weet nich, veleicht jleew ekj daut vondoag dän Dach en onse Läwes daut noch mol nenkomen, daut noch mol onsen Fiesta veleicht een bät interrupting, onse Läwes, wua wie bennen sent. Wie sent een Thema derchjegonen von kjamfen, von dän Kaumf fighten. Un wie haben veschiedne Dinja jehieet, woo wie dän Kaumf kjennen fighten. Un dän latsten, jleew ekj, wia eent von miene baste, waut Oostren haud. Ekj weet, Oostren wieren hia nich väl, ekj wia hia uk nich, oba wudd junt toroden, wan jie dän nich jehorcht haben, dan horcht dän. Daut wia met Pries, met Gott lowen un aunbäden, krakjt doont, aus daut enne goode un schlajchte Tieden wieren. Un doa es soo väl Krauft bennen un soo wieda. Verjen Sindach wia Jampana hia un haud wie veschiednet jelieet von, woo wie Menschen nich kontrollen kjennen un woo wie emma von onse Leew aunhoolen un woo Jesus dän Näakjsten leewen deed un soo wieda. Un nu vondoag, nu docht ekj soo, na, waut es dan nu daut Näakjste bie nu, nä? Em Fäajen spält sikj mie soo, de Jeist es doa noch sacht, om eenem daut sajen. Ooda ekj weet nich, aus ekj bloos nich saj, en Kontext hia met aun, wäajen Fäajen spält sikj soo, kjricht een Mensch nich waut Kloaret rut. Un ekj hab äwa de latste poa Wäakj, kaun ekj sajen, äwa een Dinkj nojedocht. Ooda veleicht uk een poa Moonat, ekj saj. Un ekj hab doa nojedocht. Un mott seenen, waut jie doavon woaren von jleewen. Oba Fäajen hia wie disen Sauz, daut dien fisischet Läwen, dien jeistlichet Läwen, dien fisischet Läwen. Un ekj hab doa aul äwa nojedocht, waut meent daut? Un je dolla ekj enne Schreft studieet hab, mott ekj sajen, daut ekj jleew nich mea aun een fisischet un jeistlichet Läwen. Ekj jleew, daut es bloos een Läwen. Daut es kjeen Unjascheet von Sindach bat Woakjeldach. Daut es bloos een Läwen. Oba wie sent soo oppjetrocken, un ons es daut soo jelieet worden, un wie haben de Läaj, jleew wie nu, daut Gott es nich mol soo interessieet en onse 6 Wäakj. Dan mott wie gonen auleen schaufen, un aum Sindach komen wie wada to Gott bäden. Un dan hab wie daut Läwen jesplitt, kjenn wie sajen, en twee. Un dan jleew wie, wan wie en dit Läwen sent, hab ekj mea rajcht to doonen, aus wan ekj hia sie. Un ekj jleew werkjlich, daut doa es bloos een Läwen. Un ekj weet daut, ekj weet doawäajen, waut Menschen veleicht met daut meenen, wan see daut sajen. Vestoot mie rajcht, daut es nich doawäajen, daut ekj nich jleew, daut wie haben eene Seel un wie haben eenen Kjarpa un wie haben eenen Vestaunt. Oba ekj jleew, doa es bloos een Läwen. Un doa sent nich twee Läwes un daut es aula toopjebungen, rein gaunz. Un Gott well nich bloos en een Läwen bennen sennen, wäajen wie haben bloos een Läwen. Soo, hee kaun dan, jo, un dan jleew ekj, ons Läwen moakt nich väl Senn. Wie sajen, ekj weet nich, aus ekj nich noch mea kaun opp dise Ieed doonen, ekj jleew, krakjt doawäajen wie daut jedeelt haben. Doawäajen feelt sikj daut soo. Du moakst nich väl Senn opp dise Ieed, du weetst nich, wuarom du veleicht hia best, wäajen wie haben daut Läwen en twee jedeelt. Un daut saul bloos en eent sennen. Väle Mol dan hab wie veleicht soo to hoolen, Gott woat ons een Dach veleicht noch mol froagen, dan woa wie veleicht jerecht woaren un woat hee sajen, hey, waut deetst en dien jeistlichet Läwen aules un waut deetst hia? Nu, ekj jleew nich, daut hee woat froagen, hee woat bloos sajen, hey, woo wia dien Läwen? Woo wia dien Läwen? Ekj jleew nich mol, daut hee woat froagen, woo ekj krakjt hia foaren best. Ekj jleew, daut woat am uk nich mol wichtich sennen. Hee woat bloos sajen, woo läfst du? Woo eene Jemeenschoft hast du met mie, tweschen ons beid? Wan ekj, du best de Tempel un ekj won en die, soo, woo wia daut? Jo, un dan jleew ekj, wie läwen noch nich soo en Relijoon, nich? Wie sent doch aul noch rutjewossen von Relijoon. Oba dan es eena de aundre sent noch nich enne Kjoakj jewast, un dan sitt ons daut soo, dee mott doch sure weinich romjäwen aun Gott, wan dee wia Sindach nich enne Kjoakj, nich Foot em Baul jinkj. Weetst du, dan sent wie nohäa noch flach, wan wie soo daut denkjen. Dan sent wie nohäa noch deep en Relijoon, Wan wie jleewen, dee eena es een Sindach enne Kjoakj jewast, un doa nu kjikj wie, woo deep dän sien jeistlichet Läwen es. Ekj sto mie rajcht, ekj hop, jie komen no de Kjoakj toom Gott aunbäden met Moot, un daut junt jeit daut soo scheen, un jie wellen met haben, sent wichtich. Oba ekj jleew, wie motten oppaussen, daut wie nich opp Dinja buen doonen, waut doa Stroo sent. Wie weeten en aundre Menschen sien Hoat nich, un woo deep dee met Jesus jeconnected es, ooda met Gott, un woo dee läft. Un foaken well wie bekjikjen doonen, aus dee enne Kjoakj foat, ooda waut dee deit, ooda, ah, daut es veleicht woo wichtich am daut es. Un ekj jleew, doa kjenn wie ons foaken nich no rechten. Un ekj jleew vondoag, daut Gott, dee well met ons toop sennen, säwen Doag de Wäakj, rein aulawäajen en jieda Moment. Un hee wudd jleichen met die aulawäajen toop to sennen, aus du no de Staut foascht, ooda aus du em Trakjta best, ooda aus du Business deist, ooda aus du Kuaken backen deist, dee well aulawäajen met ons von die un die toop sennen un hee interessieet sikj fa daut. Wie haben daut hee es nich interessieet en onse Dinja un hee es. Un hee wudd ons wellich halpen, veleicht en onse schwoare Tieden, en onse schwoare Doag, wua wie bennen sent, ooda waut emma. Un wie haben daut hee, daut Gott interessieet sikj nich fa onse Businesswelt, woo wie met Jelt omgonen doonen. Un dan fangen wie uk soo to acting, aus wan hee nich deit, un dan es daut ons. Wan hee interessieet sikj doa nich fa, dan es daut ons. En Werkjlichkjeit interessieet hee sikj doafäa, un es daut aules sient un well Poat sennen doavon, un well hee met ons toop schaufen. Un dan jeft daut een Unjascheet. Un wie jleewen vondoag veschiedne Läajes, wie haben de latste Moonat aul väl von Läajes jehieet, un ekj well junt vondoag noch mea Läajes sajen, waut wie jleewen doonen. Wie jleewen vondoag de Läajes, daut Gott well derch Prädja schaufen un aul dise Profeeten, waut dan begonen sent, bie de Kjoakj to schaufen, oba derch dee, waut dan en sas Doag enne Wäakj bloos opp Oabeit sent, doa haben see to hoolen, doa jleew ekj nich, daut hee soo wudd wellen derch mie schaufen, wie weeten nich derch waut. Un daut es eene Läaj. Hee well derch diene sas Doag enne Wäakj, wua du schaufen deist, krakjt soo sea derch die schaufen aus derch irjent een aundra Mensch. Un aus du eene Husfru best, ooda eene Mame, ooda een Businessman, ooda een Ackaschmaun, daut helt sikj aula jlikj. Daut aundre Läaj, waut wie jleewen, besonda aus onse Kultua, wie jleewen, Gott es vondoag nich enne Politika, dee interessieet sikj äwahaupt nich fa de Rejierunk, dee interessieet sikj nich fa de Army, ooda dee, waut daut Launt beschitzen doonen. Un äwent es de Bibel rein gaunz voll Politika. Voll Kjennichrikjs un Kjennichrikjs un Kjennichrikjs un Rejierungs, Rejierungs, Kjrich un Kjrich un Kjrich un Kjrich. Un jo, wie haben daut to hoolen, daut Gott interessieet sikj doafäa nich. Un von onse Mennoniten well kjeena doa bennen sennen. Wäajen daut weet wie nich mol, aus daut fa Christen es, nä? Daut es vondoag fa Christen. Wan wie de Bibel eens bekjikjen, dan es daut voll doavon. Ekj jleew vondoag, daut Gott un met sienen Jeist es sea interessieet en ons Business. Un rein aules, waut wie doonen, un well een Poat doavon sennen, un well ons Hosja sennen doavon, wan wie am bloos loten doonen. Por ejemplo, väle von junt, dee woaren mol soo jefeelt haben opp june Oabeit, veleicht saul ekj dit Dinkj metnämen, wiels mie woat daut lota fälen. Oba dan hast du daut doch nich jedonen, ooda du hast lota wada krakjt soo. Ah, nu wia ekj noch rajcht. Daut es Gott, daut es de Jeist, waut hia räden deit. Daut es goanich kompliziert, Gott räden deit. Daut brukt goanich nu eene groote Profezeiunk un een heiljet Dinkj sennen. Gott es interessieet en diene Oabeit, un dee wia daut soo, dee wurscht dit soo doonen, un lota wia daut uk soo. Un daut es Gott, waut hia räden deit. De Heilje Jeist, wiels hee es interessieet en diene Oabeit un hee well Poat doavon sennen. Gott muak Adam un Eva en dän Goaden, un wie weeten daut, daut doa wia bloos een Läwen, hee wia en disen Goaden bennen, un hee kjeem met an romdriewen, un wia bloos een Läwen. Un doa kjeem de Sind aun, daut split de Jemeenschoft tweschen Gott un de Menschheit dan. Oba ekj kaun never seenen, daut daut irjentwua sajcht, daut doa von doa wieda nu sent doa twee Läwes. Nu es doa een jeistlichet Läwen, nu es doa een physisches Läwen. Doa blift dan noch bloos een Läwen. Even, see musten nu dealen met äare Sind, aundasch aus waut Gott daut jeplont haud. Daut sajcht, doa de Frues woaren beid Haunt toom Kjinja to de Welt brinjen, de Mana woaren motten schweeten toom Jelt vedeenen. Daut es de Unjascheet, waut et doa jeef. Oba daut sajcht doa wäajen dan noch nich, daut Gott nich interessieet wia en onse Läwes. Un daut doa nu twee Läwes wieren. Un Gott haft rein aules jemoakt. Jieda Dinkj, waut opp de Welt es, haft Gott jemoakt. Väle, aule Dinja, waut jie hia vondoag en dit Jebied seenen, haft Gott jemoakt. Wie aus Menschen haben dee toopjestalt, oba dee komen aule von dise Welt. Ekj weet noch nich, daut dee von irjentwua komen. Jleew jie nich, daut Gott erjat sikj, daut Gott erfreit sikj, wan hee seenen deit, waut wie met siene Materialien, waut hee opp dise Ieed jemoakt haft, waut wie met dee aules toopstalen kjennen? Jleew jie nich, hee wudd sikj freien? Wan jie june Kjinja seenen, dee hauden veleicht irjent waut jekoft un dee stalen veschiedne Dinja met daut toop, erfrei jie nich en waut see aules proowen uttofigren met daut? Krakjt soo deit Gott vondoag. Hee erjat sikj, hee erfreit sikj, wan hee sitt, waut wie opp disen Ieedbaul proowen to doonen, soo lang aus et am ieren deit un am nich Onieer brinjt. Vestoot mie rajcht. Un wie haben dan von dise Läajes soo to hoolen, dit mott vom Diewel sennen, Ah, jant mott vom Fient sennen, no. De Fient, dee kjeem ut dän Himmel rutjestoppt met ladje Henj. Bloos een Dredel Enjel. Jieda Dinkj, waut hee vondoag besetten deit, haft hee sikj jestolen. Jieda Dinkj, waut de Fient vondoag haft, haft hee sikj jestolen. Un waut wie aus Christen dan fa een doonen, wie bäakjen dan trigj un sajen, dit Dinkj es vom Fient, met dit hab ekj nuscht to doonen. No. Dan es daut, wua wie Christen oppstonen un sajen, wie woaren dän Fient daut trigj wajchnämen, hee haft ons daut wajchjestolen, un wie woaren daut waut moaken to waut Goodet, un wie woaren dän Harn veharlichen doaderch. Un dan kjenn wie nich emma sajen, daut es aules vom Fient, wiels dee haud nuscht, aus dee em Himmel rutjinkj. Aules, waut hee sikj utjedocht haft, sent beese Läajes un jestolen. Un wie haben soo emma, wie wiet aufbliewen, no? Ekj well junt sajen, wan jie wellen von de junge Generation vondoag seenen, waut Moot haben, Gott lowen un priesen, daut woat sest waut brucken aus sajen, aules es vom Fient. Daut woat brucken, daut wie aus Christen woaren oppstonen un woaren sajen, dit, waut de Fient ons haft fuatjestolen, woa wie trigjnämen un woaren to waut Goodet dreien. Un wie woaren aules, waut Gott fa ons haft, brucken. Un wie woaren nich de beese Fient loten opp onse Säajnungen setten un wua onse Nomes bowen jeschräwen sent. Lota finj wie, daut Jesus storf aum Kjriez un hee wull daut aula trigjstalen, soo aus daut ea wia em Goaden. Soo, dan wudd daut noch dolla soo sennen, daut doa es bloos een Läwen vondoag. En Spricha 3, Varsch 5, doa sajcht et soo dit: Velot die opp dän Harn met dienen gaunzen Hoat un velot die nich opp dien ieejnet Vestaunt. Denkj aun am en aules, waut du deist, un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Waut sajcht et, wua jie sellen aun denkjen? En rein aules, waut jie doonen, sell jie aun dän Harn denkjen. Nich bloos wan jie no Kjoakj foaren, nich bloos wan jie Bibel läsen, nich bloos wan jie bäden doonen, en rein aules, waut jie doonen, sajcht et, sell jie aun am denkjen, dan woat hee die dän rajchten Wajch wiesen. Soo interessieet es hee fa ons vondoag. Un dan sajcht et, Varsch 7, hool die nich selfst fa weis. Soo, du saust die selfst nich mea kluak hoolen. Dan sajcht et, fercht dän Harn un bliew wajch von waut schlajcht es. Varsch 8, daut woat dienen Kjarpa jesunt sennen un woat diene Knoakes stoakj hoolen. Soo, hee sajcht, hool die selfst nich mea fa huach. Un dan kjemt et doaropp aun, nich? Nu hab wie daut jetroffen, veleicht opp diene Oabeit, un du hast dan nu mol dit, mol daut rajchte erwählt, un daut fein jeschauft. Wie sent eefach de Kluake un de Weise, nich? Dan sajcht hee, hool die äwahaupt nich fa weis. Sajcht hee, sie dän Harn ferchtich un bliew wajch von waut schlajcht es, un sajcht hee, woat dien Kjarpa jesunt sennen. Un dan sajcht hee, ea dän Harn met waut du hast, un opfa am daut ieeschte Poat von aul diene Ennel. Soo hia sajcht hee, wie sellen Gott ieren met waut emma ekj un du besetten. Un dan sajcht et, un opfa am daut ieeschte Poat von diene Ennel. Ah, wie wellen ieescht Schult betolen, wan doa dan noch waut äwablift von daut latste Poat, nich? Dan woa wie Gott noch met waut jäwen. Un yet, hee es dee, waut aules jemoakt haft un waut die daut äwahaupt daut ieeschte jejäft haft, oba fa am well wie am daut latste daut loten, nich? Un ekj jleew vondoag, wan wie daut wudden werkjlich jleewen, daut ons auldaachschet Läwen, un Gott es interessieet doaraun, un hee haft een Uag opp daut, waut wie doonen, wie wudden aundasch acten, aus wie fa am doonen. Wie wudden jewesse Dinja, wua wie nich soo schlajcht moaken, dee wudden wie bäta moaken, wan wie wudden sajen, Gott es hia bie mie, un dee well haben, wie wellen dise Oabeit vondoag fein doonen. Un wie wudden uk jleewen, daut Gott es rein aulawäajen, un hee es interessieet aun onse Oabeit, waut wie doonen. Un ekj sie mie secha, wie wudden jewesse Dinja aundasch doonen. En Lukas 9, Varsch 23 sajcht et, de Herr säd to an aula, nich de Herr, dan säd hee to an aula, daut wia Jesus, wäa met mie metkomen well, mott von sikj selfst vejäten un däachlich sien Kjriez opp sikj nämen un mie nofoljen. Jieda Dach, jieda Dach, sajcht et, sell wie am nofoljen. Waut meent daut? Fa some Menschen wia daut äare Oabeit hanlajen un Jesus nofoljen. Oba nich fa aule Menschen wia daut. Daut meent, wan wie motten rein aula ons Kjriez hanlajen un am däachlich nofoljen un jieda Dach met am en Jemeenschoft sennen. Un weet jie, wan wie daut vestonen kjennen, daut wie met Gott toop läwen, un dan sent wie goanich soo besorcht aus wie denkjen, dan sent wie besorcht, woo Gott denkjen deit, un dan es et goanich soo schwoa, daut Kjriez opptonämen un ons Fleesch to kjriezjen un soo to läwen, aus hee well haben, daut wie jieda Dach sellen. Een aundret Jlikjnis es, waut wie aus Kultua aunfangen to jleewen, daut es, wan wie nich eene groote Karriere haben, eene groote Career haben, een grooten Degree haben fa dit un daut un jant, dan es et met ons sure weinich. Daut es, waut wie aus Kultua aunfangen to jleewen. Un vesto mie rajcht, ekj sie 100 Prozent doafäa. Wäa doa gaunz haft sikj uttolieren, dan lia die ut. Oba dan doo die utlieren, dan nich fa eene Party. Ekj kjrieech kort een Frint, hee säd, daut hee sien Jung jesajcht, hee wia de Huachschool derch. Säd hee, wan du west no de College foaren, hast mien gaunzet Support. Oba du west fa eene Party, daut jeft et tus väl billja aus en de College, dan sell wie tus. Kaun hee woarlich tus doonen, daut wie kjeem haulf soo dia wan aus en de College foaren. Soo, wäa emma sikj well utlieren fa eene Karriere, doa unjastett ekj am sea met. Oba wie haben vondoag, kjikj wie ons selfst rauf. Waut schaufst du? Ah, ekj sie bloos Husfru, Mame. No. Daut es nich waut du best. Du best eene Husfru, eene Mame. Un du hast eent von de wichtichste Oabeiten, waut et unja dise Sonn jeft. Un de wichtichste Oabeiten sent nich emma leicht. Un de wichtichste Oabeiten betolen nich mol emma. Un wie wellen fa eenen Job, waut soo huach tolt, dan best du eene huage Persoon, no? Daut es nich waut Gott ons aunchecken deit vondoag. Un ekj wia fa dise Wäakj, hab wie noch Muttasdach, un ekj well to junt sajen, Mames, wan jie soone Läaj jleewen, daut du hast eene läaje Oabeit un du hast nich eenen grooten Zwakj en dien Läwen, dan jleefst du de jratste Läaj, waut von de Hal kjemt. Daut es de wichtichste Oabeit, waut et jeft. Du weetst niemols von, waut dien Kjint een Dach woat doonen un wäa hee woat bekomen. Doaderch, daut du hast waut en am nenjeseit. Latste Joa, aus ekj opp Bethel Conference wia, dan kjeem de jratste niee Buak rut von Bill Johnson, daut heet Raising Giant Killers. Ekj sie nich een Läsa, oba daut interessieet mie soo scheen, ekj koft mie daut. Daut meent opp Dietsch, dee daut riesje Merda opptrakjen. Na, daut hieet sikj mie aun. Un daut es krakjt waut jie doonen. Jie raising giant killers. Un daut es eene väl wichtiere Oabeit aus irjent eene aundre. Wan jie woaren groote Mana vondoag läsen un studieren, meist rein emma äare History es, see sent doawäajen doa, wua see sent, wäajen eent von äare Elren haft an daut nenjeplaunt. Thomas Edison, waut mol de Lichtbalb haft utjedocht, hee haud Trubbel met Jesuntheit un kunn schwoa hieren un see wullen am enne School loos sennen. Wia schwoa met dän Jung doa. Un siene Mame deed am dan tus homeschooling, waut hee siene School derch wia. Un hee es dee, waut de mieeschte Dinja jlikj ever sikj utjedocht haft, waut soo wiet een Mensch jeläft haft. Haft dusende Patents, ver hee storf, waut hee utjedocht haud. Un hee haud äwa 1000 Mol jefält bie de Lichtbalb moaken. Wan see am fruagen, woo sikj daut feelt, 1000 Mol jefält han, dan säd hee: "No, ekj hab nich eemol jefält." Säd hee: "Wieren bloos 1000 Staup." Säd hee: "Waut daut brucken deed, om dise Balb moaken, daut es aules." Wuarom jleew jie daut? Siene Mame haud am daut jelieet, nich opptojäwen. Wan hee nu daut ieeschte Mol nich schauft, nu daut 100. Mol nich, wie woaren noch nich oppjäwen. Wan hee wia enne School jebläwen un haud am sikj loten vespotten wäajen siene Krankheit un soo wieda, wäa weet, woo wiet hee wudd jekomen sennen, nä? Un wie han aula een Zwakj en ons Läwen. Un daut kjennen veschiedne Seasons sennen. Ekj saj nich, wan du aus Fru utschaufen deist, daut daut nich goot es, du best Gott interessieet aun. Oba wie han aula Seasons un Zwakj en onse Läwes. Oba doa woa wie nich läajen un jleewen, daut wie ons leicht feelen. Een Maun fruach mie mol: "Waut schaufst du?" Ekj säd: "Du best opp Stap." Na, dan haud ekj haustich eene Auntwuat, säd hee: "No, du deist nich bloos opp Stap schaufen. Du schaufst opp Stap fa Gott. Un doo nich dien Kopp rauf henjen." Auf un du wada mie wada frajchst: "Waut schaufst du?" "No, opp Stap, opp Farm, nä? Muy bueno." Like, wie han fa dän, ah, wie sent leicht jelieede Kultua, wie schaufen bloos opp Stap. No. Ekj schauf met Gott toop en sien Rikj opp Stap, hee säajent daut, un wie wellen nich Kopp rauf henjen, fa doonen aus wie Schult jehaut han vondoag. Vondoag woa wie waut biblische Jeschichten betrachten. Nu well ekj junt mol wiesen, woo väl Menschen enne Rejierunk schaufen deeden enne Bibel. Zachäus, hee schauft fa de Sab, fa de Hacienda. Een hinjariksche Kruck wia et. Un aus Jesus ieescht kjeem, hee wia een Kjliena, sajcht et, un dan wia hee doa aum Boom, dan säd hee: "Vondoag kom ekj no dien Hus." Un dee funk fuaz aun to bekjanen, säd hee: "Weetst waut," säd hee, "Gott, ooda Jesus, ekj woa haulf von mien Hab un Goot aufdeelen no de Oame, un wäa mie haft oajch behaundelt, dän woa ekj väl mea trigj doonen," un soo wieda. Un Jesus räd nich mol von daut. Jesus säd bloos: "Du best werkjlich een Sän von Abraham." Un säd hee: "Vondoag es de Har en dien Hus nenjekomen, die to raden." Haft nich mol von sien jerät, daut hee haud Schwierigkeiten jedräwen. Soo, un hee sajcht uk nich, daut hee nich mea saul een Tax Collector sennen. Daut finj wie nich. En jewesse Dinja sent nich soo väl Details beschräwen. Josef, hee wia de tweede in command en Ägipten. Hee haud een sea huaget Aumt jekjräajen. Un ekj stal, wan jie daut studieren deist, woo daut dan jedreit haft en Bibeljeschichten, dan es hee soo rikj jewast, fa daut haft hee een Deel Jelt jekjräajen. Un hee wia de tweede in command äwa Ägipten. Oba weet jie waut, daut hee bat doa kjeem, daut brukt waut. Hee haud sea väl Stolt un Huachmoot, aus hee junk wia. Un kjeem no siene Breeda un pucht siene Dreem väa un veschiedne Dinja un jeef väl Trubbels. Un dan must hee ieescht mol eene Tiet derchgonen, daut Gott am kunn reed moaken, daut sien grootet Ekj ieescht mol kunn raufjebrocht woaren, siene Pride, un hee kunn daut Aumt kjrieen. Un väa un du lieescht jlikj no diene Oabeit, doa saul mol een Change passieren, du woascht jlikj, wan du mol mea aunnomen kjeem, ooda doa fält mol something to endren. I don't know, oba veleicht es et daut doa somewhere Pride es, waut du nich looslatst un du kaust kjeenmol bat dee Städ komen, wua Gott die well han. Josef, hee kunn nich bat doa komen, ea hee ieescht mol sikj haud met enjestalt. Hee schauft enne Rejierunk, see? David wort jesaulft fa een Kjennich aus enne Rejierunk. Wua haud hee siene Encounters met Gott? Wua erfua hee Gott siene Jäajenwoat? Em Tempel? Bie de Kjoakj? Bie de Profeeten? No, opp de Stap, wua hee gaunz auleen wia. Bie de Oabeit. Doa erfua hee Gott siene Jäajenwoat un hee weet noch, hee vereid de Leifs un Boasch un veschiedne un schreef de Psalmen un haud eene goode Tiet. Hiob, wan wie daut dan uträakjnen, woo väl hee em wieet wia, aus de Jeschicht offen wia, von onjefäa 30 Millionen Dolla. Nä, vondoag dän Dach, waut wudd vondoag wieet sennen, waut hee haud. Un waut finj wie hia opp siene Jeschicht? Aus de Jeschicht opphilt, dan wia hee 60 Millionen Dolla em wieet. Hee haud Gott en sien Läwen rein aulawäajen. Von A bat Z. Un Gott säajend daut. Gott säajend daut, wan hee haud siene aulawäajen. Daut sajcht aum Aunfank siene Kjinja, daut wieren soone, waut de mucho Partys hauden, nich, een Wien drinkjen. Un dan sajcht daut, hee deed bloos, wan dee opp eemol wudden jesindicht haben. Bloos wan dee opp eemol wudden haben, dan deed hee opfren, näakjsten Dach zemorjes, un stunt fa äare Sind aun. Un soo daut finj wie daut, woo hee en Kontakt wia met Gott, un hee jinkj eene schwoare Tiet derch, hee wort sea doll, wort sea vedrisslich, jo, daut deed hee aula, oba hee leet Gott nich loos en siene Doag, un Gott säajend am met daut Dobbelde, un daut sajcht äwen, daut siene Mejalen wieren daut rein un schmockste vom Launt. Soo hee wia opp aule Oaten jesäajent. Ester, finj wie daut see jeef een bät äa Läwen han un deed äa Läwen opp Spell saten fa dän Kjennich un stunt aun fa äa Volkj, daut de Kjennich äa Volkj nich wudd ombrinjen, kjenn wie sajen. Abraham, jleewen see, es de rikjsta Maun, waut en de Bibel es. Un jo, wan du dän mol beobachten deist, wia de gaunz deemoodichsta Mensch, waut du finjst. Dee wia nich soon bät aun sien Dolla jebungen. Jeef sien Sobrino Lot vejachten, dän jeef hee een Klompen Launt, un noom hee daut Schlajchte. Abraham wort dan noch väl dolla jesäajent. Fa am brukt daut uk, daut wie daut baste han, om daut wie jesäajent sent. Un hee wia wellens, äwen sien Sän to opfren, wan daut es, waut du west, Gott. Hee wia soo en Kontakt met Gott, un rein aules, waut hee deed, hee muak Fäla, oba Gott säajend am, wiels hee haud nich een auldäaschet un een sindäaschet Läwen. Hee haud een Läwen. Du hast bloos een Läwen. Du hast nich twee Läwes von die. Aul dise Menschen, finj wie, daut see sea pinkjlich met Gott en Jemeenschoft wieren. Un see hauden Gott aulawäajen enjenemt. Un wie han vondoag soo to hielen, Gott, dee wudd een Sud- un Eisenbaunt han, un daut wudd blinkjen un daut wudd perfekt sennen, un dan wudd hee met rauf komen kjikjen ieescht, un seenen, aus am daut wudd interessen, waut wie doonen, un dan wudd hee wada trigj foaren, nä? Daut es, wie Gott väastalt, un daut es nich, wäa Gott es. Gott steit bie die, un dee haft sikj soo jetrocken, aus du hast. Bie diene Oabeit. Wan du wua schwiensche Oabeit hast, dan haft hee Boots un Haundschuh aun, dan schauft hee doa met die toop. Wan du Kuaken backen deist, dan haft hee veleicht een Schauldäakj aun, dan schauft hee doa met die toop. Gott es interessieet von die un onse däachliche Oabeit, waut wie doonen. Jieda Moment. Nich bloos, wan du die woascht stool saten un met am Jemeenschoft haben. Väl hab wie aum Zemorjes, waut dan jesajcht, hat dise Devotions met Gott, hat eene goode Tiet met Gott. Daut es sea fein. Oba lot Gott nich doa. Väl dan lot wie Gott doa un dan foa wie schaufen. Nemm am met. Nemm am met aulawäajen. Un vetal to am. Un doo Dinja met am toop. Un läw met am toop, dän gaunzen Dach äwa. Daut woat een Unjascheet moaken en dien Läwen. Doa wia mol dise eene Company en de States, see deeden groote Hiesa moven un veschiedne oversized Dinja moven, waut too groot wieren. Un see moven dit eene Hus ut de Staut rut un foaren een poa Stunden, een kjliena Highway, un doa en Woolt nenn, doa sull daut Hus hanjebrocht. Un aus see spat doa sent, dan worden see en, see hauden kjeene Kjäden met, om daut Hus aufloden. Un dan dis Wieet fa dise Company, hee sajcht, hee jleeft aun Gott, wan wie noch sellen een poa Stunden trigj fa eene Kjäd holen, daut vesiemt ons väl, hee well ieescht mol bäden äwa dise Sach. Un de Oabeida, dee lacht daut. See stunden aula doa em Krauns, un dan fangen see dan aun, fangt dis Wieet dan aun to bäden, daut Gott an wudd halpen, un an wudd eene Kjäd stalen. See nich wudden doa trigj foaren, un dee aun biem Bäden, dan moaken dise Oabeida eefach een bät schmustren. Woo stupid dis Mensch es. Un doa es een Wajch met eene Akj, un doa kjemt een Truck jefoaren, un dee haft kjeene Luck aun. Aus see foadich sent met bäden, bullat dit, dan felt von dän Truck hinjen de Kjäd rauf, doa aum Wajch. Gonen see sikj de Kjäd holen, gonen see schaufen, poa Stunden wieda sent see aula tus. Wie aun soo to hielen, Gott es nuscht interessieet en onse däachliche Oabeit, noch väl weinja en eene verrostade Kjäd. Hee es interessieet fa onse Oabeit. Wäarent wua wie bloos doarom am doonen froagen un met am toop läwen un am nich aufschluten, dan woat et fein schaufen. Wie hauden, aus wie befriet wieren, hauden wie eene kjliene blauwe Koa, eene kjliene Honda, un daut wia eene Stätsche. Un ekj wull dee loos sennen, wäajen to dee Tiet wia noch nich Trump en de States. Ekj wull doa bloos nich eene Stätsche Koa foaren. Soo, wie wullen dee vekjeepen, daut spält sikj, daut wia schwierich. Hia en Mexiko wull dee kjeena, un wan en de States wieren, hauden wie groote Wände aun un Menschen fruagen mie nu, oba dee wull goanich vekjeepen. Een Dach, wie neemen miene Fru en Kansas met dee. Un wie hauden dee veleicht en eBay nenjesat un daut deed nuscht. Dan docht ekj soo, Mensch, wan wie dise Koa noch mol wudden kjennen vekjeepen. Un dan säd Gott to mie, hast mie aul jefroacht? No, ekj hab nich. Best du interessieet fa eene Honda? No, daut es nich waut ekj säd. Oba ekj säd to Gott, okay, sorry, ekj haud sult han jebät, daut du mie wurscht halpen. Soo, wie saten dee dan en Craigslist nenn, en El Paso. Un dan sent wie noch nich trigj von Kansas bat El Paso dän ieeschten Dach. Dan kjrieech wie eene llamada, dee sent interessieet fa dise Koa, dee wudden en Las Cruces, wie wudden kjennen komen wiesen. Jo, wie foaren un wiesen an dee. Nu sajcht dis Maun, sajcht hee, soone Koa es dit, soone hab ekj mol jehaut, sajcht hee, daut sent von de domste Koaren waut et jeft. Hee sajcht, soone Sied, waut de Schafa dee doa jemoakt wieren, dan wees hee mie aul de schwake Sieden waut dee Koaren hauden. Ekj docht, soo, dit es waut du mie wust komen sajen. Ekj saul no die komen, Koa wiesen, daut met dise Koa aunhelt, thank you very much, nä? Un dan säd hee, dan noch, dee kjeem de Mielen soo scheen läach väa, daut jleewd hee mie nich, daut dee läaje Mielen hauden, un well hee daut Serial Number, kunn hee well nich noseenen. Waut ekj enne Wes fodren deed, hee sajcht, soo, hee wudd mie veleicht haulf daut jäwen. Soo, ekj docht soo, okay, thanks for wasting my time, wie foaren nu fuat. Eene haulwe Stund lota, dan funk daut soo trurich hinja aun, aus wie kunnen schachren. Dan bood hee mie meist krakjt daut, waut ekj aul wull han, un kunn wie toop schachren, vekauft de Koa. See, ekj haud eemol Gott jebät, nich emma daut soo hastich, daut hee mie sull halpen. Un dan vekauft de Koa, es dit. Gott es interessieet vondoag en onse Läwes un ons Business, wan wie am loten. En 1. Petrus 2 Varsch 15 sajcht et, wiels Gott well, daut jie derch Goodet doonen sellen, de Schossel daut Mul toostoppen sellen, daut dee jäajenaun sent un nich bäta weeten. Daut es mie met disen Dinja wie een Schossel. Hia sajcht Gott, waut hee saul met Goodet doonen, dän Schossel sien Mul toostoppen un dee waut jäajenaun sent, daut dee nich bäta weeten. Daut es mie gaunz interessaunt, met Goodet doonen, woo wie daut kjennen, daut toostoppen. Daut aundre Dinkj es, aus Aiden jebuaren wia, dan wia hee fuaz no de Jeburt en de Terapia benn. Un daut spält sikj soo, dan wudd ekj am doa nich mea rutkjrieen. Un ekj well junt een Dinkj sajen, wie läwen vondoag en eene vedreide Welt. 24 Stunden ver dien Kjint jebuaren woat, kaust am doot moaken, wan du west. Kaust doonen waut du west met dän, du hast aule rights. Aus dee eemol jebuaren, dan hast du nuscht mea fa daut Kjint to sajen. Dan es daut äa. Un du kaust doa large stonen un kaust nuscht doonen. Un dan opp eemol, dan lieren see siene aundre Sied noch kjanen, waut see nich vestonen sent. Ekj must schrakjlich soo oajren doa em Hospital. Doa wia 99,9 Prozent jesunt, doa fäld 1 Prozent, dee must doa en de Terapia bliewen, Diapers gechanged. Ekj säd, daut kjenn wie tus selfst, un opp daut schauft nich. Oba anyways, väle Menschen haben jebät, un wie bäden, un Gott sien Favor. Un en dän tweeden Dach säd hee bie mie, ekj säd, vondoag woat dis Jung hia rutkomen. Na, dee woat nich, na, dee woat nich. Ekj säd, dee woat doch, na, dee woat nich. Ekj säd, dan woa ekj dän nämen un dan woa ekj rutgonen. Oba dan woa wie die daut Child Service fonen un die fonen, woaren Kjinja komen fonen un du best nich feine Elren. Ah, okay, daut well ekj uk nich, nä? Soo, wie bäden, un dän Dach, soo aus, dan musten wie eemol rut. Dan eene haulwe Stund, daut see een Schift scheen, dan komen wie trigj. Dan, wan see schlieslich wudden Fleesch schaufen, un wie wudden rut, un daut wia noch nich waut secha, dan wudden wie mau een medical, leaving against medical advice unjaschriewen, daut du jäajen äare Unjastettunk rut best, dan motst du unjaschriewen. Ekj säd daut, ekj unjaschriew waut emma du wellst unjaschriewen, oba ekj säd, wie foaren hia rut. Soo, aus wie dan nich trigj sent bat doa, dan steit de Kjliena doa reed, un see reed no Hus. Ekj säd, mott ekj noch unjaschriewen? No, du brukst nich. Han eemol Testen jenomen, wie sent aula fein, soo daut jie no Hus komen. Oh, good. Dankscheen. Un weet jie waut, wia interessaunt, wia vea Doktasch, waut no am oppaussen deeden, wia rein aula scheen nich soo schlajcht to lieden, aus bloos eena nich. Un krakjt de baste Dokta wia dän latsten Owent. Wan nich, wan dee wia, wia du, wie kjeemen sent rutjekomen soo hastich. Gott jeft Favor. Dän Dach äwa jlikj wieren de baste Nursen, dee daut Hospital haud, see stunden aun fa ons. Wan Gott jeft Favor. Un ekj jleew nich aun Jlekj. Un daut jleew ekj nich. Ah, du wieescht jlekjlich, daut du doa soon feinen Nurse un Dokta haudst, dän krakjt dän Moment, du wieescht jlekjlich, no. Ekj jleew aun Gott sien Favor opp ons un daut hee Dinja to de rajchte Tiet leiden deit. Daut aundre Dinkj es, wan wie Favor, Gott sien Favor aun onse Sied haben, daut es nuscht, waut kaun jäajen die komen. Un ekj well eene Bibeljeschicht een bät betrachten. Dit es een bät eene interessaunte Jeschicht. Ekj hab goot jelacht wäajen dise Jeschicht, ekj well proowen, daut ekj nu nich too sea bruk. Un dit es eene Novela. Eene echte Novela. Haud jie daut jewist, daut de Bibel eene Novela benn haft von de jratste, waut ekj kjan hab, waut ekj kjan doo? Ekj kjan nich väl, oba dit es eene. Daut es von Simson. Simson siene Jeschicht woaren läsen, wan jie mol wudden met Tiet nämen, wudd jie noch met doano wundren, waut doa aules bennen wia. Siene Elren, jleew ekj, wieren doano weirdos. Dee hauden nich Kjinja un een Dach kjemt de Enjel von Gott opp dise Fru un sajcht to äa: "Hey, du woascht een Sän jebuaren." Un dee vetalt däm Maun, un de Maun jleeft daut nich. "Ah, na, daut jleew ekj nich, daut du soont jeseenen hast." Un dee bät to Gott: "Wurscht du noch eemol kjennen trigjkomen met disen Enjel?" Un dee kjemt fresch. Un dee kjemt toom tweeden Mol un dan sajcht de Fru, disen Maun: "Hey, nu es dee hia wada." Un see gonen schwind aun un dee sajcht daut selwje Dinkj. Diene Fru, dee woat pregnant woaren, dee woat, opp dit saj wie daut, dee es soo, ooda eene aundre Tiet, waut emma. Un dan sajcht see: "Dan saust nich mea Wien drinkjen, aulahaunt nich onreinet äten, du woascht een Sän jebuaren." Oh, wow. Okay, dan jleeft dise daut uk, dee well am fuaz eene Kos reed moaken un de Enjel well daut nich, oba dan opfren see daut un soo wieda un de Enjel velat. Un see haben disen kjlienen Jung jebuat. Un daut es een interessaunta Jung. Ekj jleew, von junt haft kjeena soon Steen. Ekj jleew nich mol, dee soon kjanen aus daut. Un en Rechta 13, Varsch 25 sajcht et: "Un däm Harn sien Jeist funk aun, am notodriewen, en daut Loaga von Dan tweschen Sora un Eshtaol", wua emma daut es. Soo, de Harn sien Jeist funk aun, opp Simson hinjaraun to sennen nu. Un dan jeit Simson, hee es nu aul groot, jeit hee no de Staut. Nu horch mol, waut Simson sajcht, aus hee trigjkjemt, wua mol seenen, waut jie wudden jleewen, june Kjinja sent, daut wudden to junt sajen. Dan sajcht hee: "Un aus hee trigjkjeem, säd hee to sien Voda un siene Mutta: Ekj hab en Timna mank de Frulied von de Filista eene Mejal jeseenen, näm mie dee doch to Fru." Nu well hee han, dee sellen am halpen met de Fru. Sien Voda un siene Mutta oba säden to am: "Jeft daut dan mank de Frulied von onsen Staumbreeda un ons gaunzet Volkj kjeene Fru, daut du hangonen must fa die eene Fru von de onbeschnädne Filista nämen?" Oba Simson säd to sien Voda: "Nemm mie dise Fru, wiels mie lat dee schmock." Nu säd sien Papa, säd hee: "Mea, jeft daut nich noch mank onse Rauss Menschen?" Hee wia en eene aundre Staut jegonen von aundre Kultur. Un säd hee: "Jeft daut nich noch een Sind mank onse Kultur, daut dee woat kjennen befrieen?" "No," sajcht Simson, "mie es dise schmock." Daut es de eensje Auntwuat, waut hee haud. "Dee well ekj." Okay? Soo, ekj lia onse Jugend daut, wan see eene schmocke Mejal seenen, dan sellen see junt sajen, daut dee sellen dee gonen holen fa junt. Soo, ekj weet nich, aus jie daut wudden soo jlikjen, oba daut es waut to dee Tiet dan wia. Dan musten de Elren met methalpen un hee säd: "Dise well ekj." Un dan gonen see dan mol no Timna, dise Fru enspaken. Un hee jeit met siene Elren toop, un ekj wull jlikj dise dree gaunze dree Kapitels to läsen, oba ekj wull nich wäajen Tiet. Ekj wull bloos wesse Varschen läsen un de aundre well ekj junt vetalen. Un dan gonen see aum Wajch no Timna, un dis Jung, daut lijcht mol nieschieeja wia, un dee sajcht, hee jeit vom Wajch rauf, un rent met sien Voda een grootet Bät Leew, un dan well hee am oppfräten. Un dan sajcht et soo dit: "Un dän Harn sien Jeist kjeem äwa am. Un hee vereet dän Leew met kole Henj, soo aus eena jebrodnet Kosenbakjsje biem Äten en Stekja rieten deit. Hee säd siene Elren daut oba nich, waut hee jedonen haud." Soo hia soo sajcht et, kjeem de Gott sien Jeist äwa am un hee vereet disen Leew hia gaunz. Un dee waut von junt, waut mie kjanen doonen, daut es nich emma mien Droom, noch mol een Dach een Tia to verieten, oba ekj well junt nich sajen, waut von daut es, wiels dan saj jie mie veleicht doa. Oba daut sajcht, hee vereet dän, un dan sajcht et, hee säd siene Elren daut oba nich. Jie sent daut bekaunt? June Junges haben waut jedonen, haben junt daut goanich jesajcht. Wuarom wudden see nich een Prooww jedonen un jesajcht: "Hey, ekj hab een Leew doot jemoakt"? Un hia sent soo väl Details en dise Jeschicht, bie wesse weet ekj nuscht von, wuarom dee doa sent. Un dan aum Wajch trigj. Soo, see haben nu dit mea oppjelient, daut see wellen Kjast haben met dise Mejal aum Wajch trigj. Dan sajcht et, dan jeit hee wada dän Wajch rut un well dän doodjen Leew gonen beseenen. Dan es et doa aula verbie. Un dan sajcht et, dan nemt hee Honich doa rut, un hee jescheit Honich, daut es noch een Oostaleew. Dan brinjt hee siene Elren von dän Honich un dee äten uk doavon, oba hee sajcht, daut wia nich von wua de Honich kjeem. Ekj jleew, dee mott haben bät oostich jeschmakjt, oba hee jeft siene Elren doano dän Honich. Soo, dan een Stekj wieda gonen Simson un sien Voda trigj. Un daut es mie funny, daut sajcht bloos sien Voda un hee jinkj trigj fa de Kjast. Soo, I guess, siene Mame, dee haud daut soo väl to oajch jewast, daut hee sikj wull met de Filista befrieen, see bleef tus. Un dan jinkj hee trigj no de Filista. Un dan hauden see eene säwendoagsche Party. Un Simson, daut wia een interessaunta Jung, wia daut. Dan sajcht et, de Staut jeef am 30 Mana, waut dan siene Begleita sent. Dan sajcht et to an, hee woat an een Rotsel jäwen. Un wan jie dit Rotsel woaren bennen 7 Doag woaren kjennen roden, dan woa ekj junt aula een Poa Kjleeda kjeepen. Un wan jie daut nich kjennen roden bennen 7 Doag, dan mott jie mie 30 Poa Kjleeda kjeepen. Okay, daut es waut see dan beräd hauden, nä? Un dan, dise Filista kjemt fuaz aun siene Fru. Hee, saj ons daut Rotsel, saj ons daut Rotsel. Na, see weet daut nich. Dan kjemt de Fru no Simson, saj ons daut Rotsel. Na, see weet daut nich. Un see woat, daut sajcht de Rot, jieda Dach, de säwen Doag. Jleew jie mie nu, daut daut eene Novela es? Doa es eene Kjastparty un de Fru dee roat jieda Dach. Un doa es een Jagd, een Fight, un dee wellen daut Rotsel weeten. Un dan opp eemol dan woat, schlieslich woat Simson daut mol soo oolt met äa un sajcht äa daut Rotsel. Un dan kjemt, sajcht see, fuaz de Filista, dise 30 Mana doa, un dan aum säwenden Dach, dan komen dise Mana trigj. Doa aum säwenden Dach, aus de Sonn unjajinkj, säden de Mana ut de Staut to am: Waut es seeta aus Honich? Daut wia eene Auntwuat fa daut Rotsel. Waut es stoakja aus een Leiw? Un daut wia de aundre Auntwuat fa daut Rotsel. Hee oba säd to an: Wan jie nich met mien Kaulf jeplieecht hauden, dan haud jie mien Rotsel nich jerot. Hee nand siene Fru, waut noch 7 Doag oolt wia, nand een Kaulf. Säd hee: Wan jie nich met äa romjeplieecht hauden, dan wudd jie mien Rotsel never soo nich jefunden. Un dan hab ekj mol, mie lachat daut gaunz doll, wan ekj schwoa doll woa, daut es wua de Herr sien Jeist kjemt. Hab ekj mol hia, un dän Herrn sien Jeist kjeem äwa am un hee jinkj rauf no Aschkelon un schluach 30 Mana von an doot un trock an daut ut, waut see aunhauden. Hee jeef de junge Mana, waut daut Rotsel jerot hauden, de Kjleeda un jinkj doa wutich trigj no sien Voda sien Hus. Soo, hee haud je dise Mana nu vespält, nu must hee de Kjleeda jäwen, nä? Un dan stald hee sikj de Kaulf, jinkj hee 30 Stekj dootkjielen, trock dee ut, doa. I mean, wuarom well Gott soon Maun aus dit? Ekj kaun noch nich seenen, daut hee fa Gott jeschauft haft. Soo wiet deed hee noch mau bloos fa sikj. Siene Krauft, dee brukt hee fa sien ieejnet Ekj. Daut es waut hee dee brucken deed. Un dan sajcht hee, hee jinkj wutich trigj no Hus, no siene Voda no Hus, un siene Fru leet doa, wua see sikj befriet haud. Dee neem nich mol met. Wan du eemol best aus dit west, dee leet daut Hus. Un hee jinkj trigj no Mami. Un dan sajcht, weetst du, hee wia sensitive, hee wia schrakjlich empfintlich, kjenn wie sajen, wiels hee bloos haud een Rotsel vespält. Muak 30 Menschen doot un jinkj trigj no Hus. Un dan, wan jie doa woaren läsen, een kjlien bät wieda, dan jlikj bangt hee sikj aul no siene Fru, dan sajcht hee, well hee siene Fru een Kosenbock brinjen. Un aus hee spält siene Fru trigj bie de Staut es en äare Stow, dan kjemt de oola Sweaga doa aun, sajcht hee: "No, hia jeist du nich nenn." "Oba wuarom? Dit es miene Fru." "No, hee haud dee wajchjejäft." "Oh jo, jo, hee haud nu de aundre, dee von diene Begleita, von de Brutlied, von de Begleita, nu haud hee dee de Begleita jejäft. Daut es nich mea diene Fru." Nu deed dise Fru aul met een aundren Maun. Okay, dan must Simson sikj gaunz bettalich soo oajren. Oba weetst, hee rajcht sikj uk aun siene Fru, nich aun sienen Schwiavoda. Dan dreep hee sikj 300 Foxen. Ekj weet nich, wua hee dee fuaz jefungen haft. Un dan bunk hee twee un twee de Säajel toop un doa enne Medd bunk hee een Torch aun un stoak waut doa brennen deed. Un dan festad hee äwa de Staup, daut de Staup met rein aufbrennen. Un daut sajcht, Weitstaupen, Wiengoades un Olivengoades, dee brennen to de Grunt. Bloos daut sien Schwiavoda haud siene Fru fuatjejäft, musten dise Staupen von aule Menschen verrieekjat woaren. Un dan komen de Filista aun un sent see doch soo heet. Sajen see: "Waut jeit hia aun?" Dan sajcht hee: "Hey, waut aunjegonen es, mien Schwiavoda haud miene Fru fuatjejäft." Dan doonen de Filista sien Schwiavoda un siene Fru läwendich vebrennen. Fa daut. Ekj well junt sajen, wan jie de Bibel nich kjanen doonen, hia sent Jeschichten bie, wan jie dee wudden een Movie moaken, dee wudd jie nich wellen seenen. Dee wudden rated R sennen, wudd nich toorieekjen. Un dan Simson doa, daut see sien Schwiavoda un siene Schwiadochta, I mean, siene Fru han doot jemoakt. Un dan sajcht et doa, wan jie doa wudden läsen, dan haft hee dee gaunz jammerlich derch. Dan sajcht et, hee veschacht dee soo sea, daut dee grooten Schoden han, sajcht et doa. Ekj weet nich, waut daut dan es. Daut sajcht, dee kjrieen grooten Schoden. Dit es de eensje Städ, waut ekj finj, wua Simson dee nich doot kjielt. Daut sajcht, hee deed dee grooten Schoden aun, daut sajcht nich krakjt woo väl. Oba ekj wunda bloos, wan dee wudden sennen no Hus jegonen met äare bleiwe Jung, un woo dee krakjt wudden jegonen, un woo waut jie lang hia sajen. Un dan wudden dee wudden jefroacht, waut junt jeworden wia, een Jung. Haud en aula jrasich, soo de Lada voll jestowen, nä? Un dan jinkj hee no de Heil. Dan jinkj hee no bowen un dan läwd hee fa sikj doa enne Heil. Un dan kjeemen 3000 Filista am sieekjen. Dan haud hee Angst. Dan säd hee: "Vespräakjt mie, daut jie mie nich woaren doot moaken." No, see wullen am bloos enstoppen, bloos enstoppen. Okay. Daut sajcht, see hauden twee niee Strenj met un see brochten am trigj no de Filista un see hauden daut vesproaken, see wudden am nich doot moaken. Un dan Varsch 15 un 14 sajcht et: "Un aus Simson no Lehi jebrocht wort, stemden de Filista een Säajesjeschrei aun, oba dän Harn sien Jeist kjeem äwa am. Un hee vereet de Strenj aun siene Oarms, aus wan daut Frensen wieren, waut vom Fia vebrent wieren, soo daut de Strenj aun siene Henj veschmelten. Soo, nu kjeem de Herr sien Jeist wada äwa am, un daut sajcht, daut wieren vebrennde Frensen, dee twee Strenj, waut am toop, un hee reet dee fien, un weet jie, dan stoof et bäta. Dan funk hee doa een Knoaken von een Burra, un kjeem Knoaken, dan kjield daut 1000 Stekj doot. Dan neem hee een Kjiel 1000 Filista doot, un dan säd hee, nu dan säd hee, wan jie opp Dietsch wellen läsen, doa sajcht hee, doa, ekj deed met disen Knoaken, deed ekj Burrasch toophoaken, sajcht hee. Opp Enjelsch sajcht hee, ekj deed, waut sajcht hee doa opp Enjelsch? Hee muak von een Burra Knoaken, muak hee Burrasch, sajcht et, wan jie doa wellen opp Enjelsch läsen. Dan nant hee dee Städ noch aundasch, von doa wieda heet daut doa irjent waut von dän Knoaken. Veleicht saj jie, wua well dis Jung met dise Jeschicht han? Well wie seenen, wua wie noch woaren kjennen aules lieren ut dise Jeschicht. Un dan jeit hee trigj no Gaza. Dan sajcht et doa, hee sitt doa eene Prostitut, hee sitt doa eene Hua. Un hee sajcht, hee jeit nenn un schlapt met äa. Un de Menschen, dee woaren daut fuaz aula en, nu es Simson enne Staut, nu es Simson enne Staut, nu well wie am jriepen. Dan han see de Staut, nu well wie oppaussen, wan dee zemorjes waut rutgonen. Oba doano sajcht et, steit Simson opp. Un dan jeit hee no de Puat von de Däa, von de Staut, doa es een grootet Hinja. Un dan sajcht et, rett hee de Däa met de Puls toop ut, wua de Ejesmensch sent, un drajcht dee opp de Boaj opp. Kjenn jie vestonen, woo daut äa jesajcht haud, woaren jeloten han zemorjes? Äa Staut doa un hee stunt doa opp de Boaj bowen. Wie wellen dän jriepen zemorjes, nu es dee met de Däa toop fuat. Un ekj weet nich, ekj stal mie soo väa, daut hee doa trigj jegroft, daut de Däa doa jestonen han. Un veleicht kaun sennen, von wua de Wint kjeem, ooda waut emma, nä? Ekj stal mie soo väa, dee woaren han soo crazy jekjikjt. Un wan dise Jeschicht met aunluaren, daut es de Filista, dee motten sikj bettalich sea jeschämt han, emma wada to Schaunden muak hee dee. Oba mau bloos fa sien ieejnen Wunsch. Ekj, daut kaun nich sennen, daut hee fa Gott schaufen deed. Daut sajcht doa een bät wieda verda, sajcht hee, hee wia 20 Joa Rechta fa Israel. Un daut es aules, waut et beschräwen deed. Un dan funk hee eene fresche Fru. Daut wia Delila. Un dan sajcht hee, dan woat hee een Läwen met äa. Un daut wia siene schwake Sied, waut hee haud. Hee foll fa Frues, un daut es wuarom hee nich lenja läwd aus hee deed. Un dan booden see Delila 90.000 Dolla un von daut Jelt, un wan see wudden, hee wudd kjennen Simson sien Secret, waut siene Krauft aunläajen deed, wan hee daut wudd kjennen rutforschen, dan wudden see äa 90.000 Dolla jäwen. Un dee Schua, dee Leew moakt nich, dan soo deep jewast, wan see wull daut fuaz, see wull äa Maun fuaz vekjeepen fa daut Jelt, wan, dan haud see Jelt. Un wie weeten, daut hee späld met äa rom, nich? Hee säd, wan du woascht säwen Sän rom mie binjen, dan sie ekj een jeweenlicha Mensch, un dan reet hee daut fien. Dan säd hee to äa, wan du woascht säwen niee Strenj, waut noch kjeenmol jebrukt sent, rom mie binjen, dan woa ekj nich Krauft han, dan sie ekj een jeweenlicha Mensch, un dan reet hee daut fien. Un dan wort siene Fru emol doll. Säd hee, du deist mie fooling, du deist mie väalieejen, du jleichst mie nich mol. Un dan säd hee, wan du woascht von miene Hoa säwen Soppen flajchten un dee en Bad met aunflajchten met de Drot, dan sie ekj faust. Un dan deed see daut, un dan reet hee daut met Bad toop rut, fluach hee met daut aule Henj aun, met dän Henj aun. Un dan wort siene Fru doch sea heet. Un säd see, nu sie ekj derch met dit, du hast mie nu soo väl väajeloagen. Un weet jie, hee, daut sajcht, hee wort eefach meed von äa schlemmen Jepracha un hee säd äa daut. Hee säd äa daut, daut miene Hoa es noch kjeenmol eene Schea jewast ooda een Reesablot, un daut es woo miene Hoa, miene Krauft bennen es. Un kjenn jie junt väastalen, woo siene Hoa muchten jeloten han? 20 Joa, weet wie, aus hee nich aul hia Rechta jewast, nich aul no däm, never, never eene Schea aun siene Hoa jewast. Woo lang sent siene Hoa jewast? Wie ons daut hoolen, wan wäa mau lange Hoa es, daut es vom Diewel, daut es gaunz secha. Noch see von wua disen siene Krauft dan häakjeem, nä? Wie weeten, daut hee schleep aun, hee mott doch opp de Stross jeschlopen han, see säden, de Filista schneeden, schäden am kol. Un dan wellen see am faustnämen, dan well hee wada frie woaren, un dan woat hee aun siene Krauft, dee es wajch. Un dan sajcht et doa, wan jie doa woaren läsen, jie kjennen werkjlich dise Kapitel selfst läsen, de Filista neemen am faust, spekjten am beid Uagen gaunz ut. Hee wia nu onen Uagen, dan must hee schaufen fa dee em Jail, onen Uagen. Hee doa wia faust un must fa dee doa, daut groote Rot doa dreien, waut daut weit molen, wan rajcht sie. Dan lota dan finjen wie daut, dan komen de Filista toop un dan sajen see, nu woa wie disen Simson mol hia han jebrocht, nu wellen see äaren Aufgott mol lowen, daut see äaren Fient mol endlich haben äare Henj jejäft. Un wie weeten, daut daut sajcht, daut aule Leidasch sent doa, un doa sent Dusende un Dusende Menschen toop. Un see wellen komen Spos moaken un spotten äwa Simson un seenen, woo dän daut jeit. Un daut sajcht doa, daut Simson sajcht to eent von de Guards, waut am leiden deed, hee saul am mol siene Haunt doa aun dän Stenda naun, hee well sikj doa een kjlien bät länen. Un dee deit daut, daut es daut dan, un deit daut. Un länt doa naun un dan, waut Simson doa Gott fruach, daut es schentlich toom lachen. Dan sajcht Simson to Gott: "Jeff du mie noch eemol dise Krauft." Dan sajcht hee: "Nich fa de beide Uagen, bloos fa een Ua." Sajcht hee, daut auftohoolen fa een Ua. Dise Menschen aula doot moaken, daut wudd fa twee Uagen wudd daut noch nich bedakjen, no siene Meenunk no, oba fa eene Ua, sajcht hee. Daut es waut hee fruach. Dan sajcht Gott: "Jeff mie noch eemol Krauft, daut ekj met dise Menschen kaun stoawen, wan nich fa twee, bloos fa eent", sajcht hee. Un daut hee sikj kunn aufrajchten. Un dan kjemt Gott siene Krauft trigj opp Simson nopp. Un daut sajcht, opp dän Dach auleen wieren 3000 Menschen. Aus aum Dach auleen. Un daut bruak rein aula dol un dee kjeemen rein aula om to Doot. Daut sajcht, doa storwen mea Menschen met Simson toop, aus hee en sien gaunzet Läwen haud omjebrocht. Dan es mie eene aundre Sied von Gott, wan jie dit nu denkjen doonen, nä? Wuarom wudd Gott Simson soo väl Favor jäwen, bloos toom sikj Rach äwen? Un weet jie, vestoot mie sea rajcht. Ekj well nich han, daut jie nu sellen gonen Menschen derchjoagen. Dit wia em Oolen Testament. Em Nieen Testament sajcht Jesus, nu doo wie nich mea Uag fa Uag un Back fa Back. Daut endat doa daut Jesaz. Oba ekj froag mie, wan Gott bekjemmat wia om Simson sien oolet Läwen, waut hee haud, kjenn wie sajen, hee wia beroopen, daut hee wudd von een Enjel, daut see wudd, eene Fru, waut nich kunn een Kjint haben, wudd een Sän jebuaren, un dee wudd fa Israel enstonen. Un dee deed aul dise pendejadas driewen. Un Gott jeef am Favor. Jleew jie nich, daut Gott es vondoag interessieet en mie un dien Läwen? En onse auldachsche Läwes, wan wie schaufen doonen un wie wellen sien Rikj buen un wie wellen am veharlichen met onse sasdäagsche Oabeit, waut wie doonen, daut hee wudd interessieet sennen doafäa? Ekj jleew, hee wudd sennen. Un wan sien Jeist emma to de rajchte Tiet kjeem un jeef am Krauft, nu waut de Heilje Jeist aul utjegoten es, woo väl dolla wudd de Jeist nich to de rajchte Tiet komen un mie un die Krauft jäwen, wan wie daut gaunz doll to fälen wudden? Un ekj, dus ekj saj nich, ekj jleew, wan hee haud kunt siene Lost control, ekj jleew, hee wudd noch kunt väl lenja läwen, wäajen siene Elren läwden noch, daut sajcht lota, daut siene Elren kjeemen, holden am trigj un begroowden am. Un vondoag es Gott sien Jeist utjegoten un hee well met ons toop schaufen opp aule Momenten. Ekj wudd froagen, aus jie wellen oppstonen. Un horch, waut Gott woat to junt sajen. Aus ekj dise Bootschoft reed moaken deed, dan säd ekj to Gott, hia fält noch een Poat. Un dan opp eemol hastich, to wies verm Schlopen, dan kjeem mie Simson siene Jeschicht aun un dan funk ekj aun to läsen. Un ekj säd to Gott, ekj weet nich gaunz, nä, waut moakt daut väl Senn, dise Jeschicht hia hinjaraun? Well, I guess for somebody or for something woat et sennen. Un Gott es vondoag interessieet en ons Läwen, es aule sas Doag, nich bloos aum Sindach, wan wie am woaren loten un wan wie am doa woaren froagen. Un Gott es fa lang nich soon Relijoon, jo, Gott, aus waut wie jleewen dan. Ah, du hast eemol oajch jedonen, dan woat hee die nich mea Favor jäwen. Du hast eemol oppjemest, dan hab wie nich soo to hoolen, du hast eene Sind begonen, dan woa wie Gott uk nich mol noch mol eemol een Dinkj to froagen, 'cause wie haben jefält un dee woat daut nich wellen, nä? No, daut es nich, woo Gott oabeiden deit. Wan hee soo doa oabeiden deed, dan wudd Simson siene Krauft daut ieeschte Mol aul veloaren sennen, hee wudd kjeenmol mea soo trigjkomen. Gott, wie lowen un priesen die vondoag zemorjes fa wäa du best un daut du een Gott best, waut kjeenmol Fäla moaken deit. Un du sajchst en dien Wuat, daut du jeefst dien Läwen fa ons, soo daut wie kjennen läwen. Un daut wia nich jemeent bloos, wan wie en dien Tempel toopkomen. Daut meent, en ons gaunzet Läwen west du ons. Aules, waut wie doonen, un woo wie schaufen doonen, un waut emma wie doonen, du best die interessieet un du west een Poat sennen von daut. Un du west han, wie sellen oprechtich sennen un wie sellen met die toop schaufen. Un du west derch ons Business, derch onse Gowen, dien Rikj buen hia opp de Ieed. Un väle Mol feelen wie ons vedaumt, wan wie haben wua Jelt jemoakt, ooda wie haben wua met Jelt jeschauft, wie haben soo to hoolen, Gott es nich interessieet en daut. Un yes, du best interessieet en daut, un wie wellen derch daut du ons finanziell säajnen deist, well wie dien Rikj met daut buen. Wie wellen die jäwen, waut emma die trafen deit. Herr, vondoag, aus wie daut latste Leet hia noch sinjen doonen, räd to diene Kjinja hia vondoag. Räd to an, wies an, waut du en äare Läwes noch west doonen un daut see sikj wudden Beruf doonen un daut Oabeit kjrieen doonen, waut fa eene Oabeit see haben, un daut see wudden äa Kopp opphäwen un mootich wieda wajch gonen. Amen. Sometimes I'm strong, sometimes I'm weak, sometimes I fall in my wandering, but through it all, there's just one thing more precious than the air I breathe. Grace, amazing grace, unfailing grace that saves my soul. Grace, unending grace, unrelenting grace that won't let go. You took our sin, you took our stain, you took our guilt. Now there is no shame. This our reward, eternal crown, the endless song. How sweet the sound, grace, unending grace, unfailing grace that saves my soul. Grace, unending grace, unrelenting grace that won't let go. Grace, greater than our past, deeper than our pain, stronger than our sin. Your love, forever it will last. Your blood will always save. Grace will always win. Your grace, greater than our past, deeper than our pain, stronger than our sin. Your love, forever it will last. Your blood will always save. Grace will always win. Grace, amazing grace, unfailing grace that saves my soul. Grace, unending grace, unrelenting grace that won't let go. Ekj sie dankboa fa Gott sien Jeist. Un mucht de Jeist met junt gonen, soo aus hia von hia gonen. Wie haben Jemeenschoft läwen met Gott. Saul ekj junt loten.